Mamelani ke bantwini, ndizawucela abantu abathile sebegqibile bona uba bakhe basifundele awabo amantoni, amabali. Okay, he Thando, khawuzosimela apha sithandwa sam, usifundeleleni ibali. Kudala, kudala dala kwakukho umakhulu ogulayo owayehlala eBhayi kwindlu encinane. Wafikelwa liphika ebusuku, kwafika unyana wakhe evela emsebenzini. Wabiza abahlali, izani bahlali, umakhulu uyagula. Bafika abahlali ngokukhawuleza, babiza iambulensi, yafika yamthatha yamusa esibhedlele. Wow, hayi masibaqhobeleni izandla. Basebenzile. Ndicela ubuza, usinikile isihloko sebali lakhe? Usinikile? Sithini isihloko sebali lenu, Thando? Aninaso isihloko sebali lenu apha? Sithini kaloku, ndixeleleni. Ubani? Umakhulu ogulayo. Ndicela ubuza, bebenayo indawo? Bebengenayo indawo? Ibisithini indawo yabo? EBhayi. Phi? Kwindlu encinane. Good. Bebenabo abalinganiswa? Ngoba nabalinganiswa babo? Ngunyana, ngumakhulu, nabahlali. Baba nayo ingxaki? Ibisithini ingxaki phaa kwelaa bali, Sahle? Kaloku kufuneka siwamamele kamabali abanye abantu. Ibisithini iviwe ingxaki phaa kwelaa bali? Ngumakhulu wayegula. Sathini isisombululo, oyintando? Abahlali nonyana babiza i-ambulance, miss, waya esibhedlele. Very good. Abahlali babiza i-ambulance. Hayi, ngicela simqhwabeleni kaloku. Sithini, sithini?